Bhí altocht agus uafás an úla nuair a thuig sí go gearga na mócha na ghéana agus a gomas cainte. Mar sin, bheadh sí amach Aoife. Iar mo chárád ort, fág gaint dhéana héna going agus túr córtha dóchas éigen doing a léróid doing, cén úr a bheimid séir an tríocht seo. Agus tá imní Aoife níos. Hánig beagán ag le Aoife faoin rud uafásach a bhí déantacha. Dulmhigh mé mo phlean go churmach agus chuir mé mo bhealacht na páistí a dúirt sí le héin. Ach níor smuoinnig mé riamh go méid orm an scéal a bhíon údal ír. Beidh sé dearg bhuiilelum. Go daoine féidirlum an dríocht a chur ceall, ach nói is féidirlum rud éigean a dhéanamh. Ceart go leor a dúirt sí, brunam dá ghaí sin oribh. Beidh mhór gaint dhéana héin agus a ceol bhí anna bhína goibh. Beidh is goibh go bhfuil deire leis an malacht nuair a chluisigh sibh chlog na Christíochta ag búla. An sin, léim sí isteach sa carabhad agus thug sí aig a ballás. Agus féich. Tá Aoife sa carabhad inis sa Victor agus an capla gri agus I marcíocht rais go dtí an Caisleán. Agus tá lán ceistan ag lír. Ach ní raibh lír sásta le ceannar bit na scéalta a chumsí faoin na páistí. Níor chreid sé gur imigh siad ló ón ballás gan chead nó go raibh siad stréad nó gur údaigh duine éigean iad agus listáil sé na cúisne a bhéire. Is íhan ló an ballás seo. Agus ní imódís gan chead riamh. Tá gach ólasacha faoin geantar seo agus faoin gaol mhór agus ní imódís stréad go deo. An ús sin, ní smuoinách aon duine riamh iad a údach, mar is rí anna cóchtach fad mise. Agus an ríag listú go bhéire. Agus a Victor seo féach Aoife faoi glas. Agus an ochar mór in na lámh a rí. Den chéad ó riamh, rit sé le lír go raibh cumad glic cruálach Aoife, thug sé ordú a chur faoi glas I seomra folamh agus dimigh sé héin chun na fáistí a chórdach. Tá Aoife scradíil amach níos. Scráid sí agus scráid sí ach bhí sé fóracha mar thuig sí anois go raibh botún mór déantacha tuis go rág sí a gaint dhéana héin ag na páistí. Tosóidh mé córdach thar timpeall ar lucht darbhracha bhharrta go rí. Béidir gur tháinig Aoife bhála gan na páistí chun tlasmiscus go imirtarm. Ach níach sin na páistí ar bhruach an lucha. Déag sé trasna an lucha ach ní raibh aon duine ag snámh, ní raibh báidir be ann ná ní raibh aon rion dá fáistí le feiceáil, feic na nrást. Bhuail scebhla agus scéan a chrí agus bhí sé díreach ag imeacht nuair a chonaic sé. I bhfad uig ar a luch, ceire alla ghealla bhána ag snámh ina sró, agus iad ag gléach. A iad! Ná himig, fáin! Daithinn sé gothanna fáistí agus is beag nar hit sé as sa cheasamh leis a brab a bhain siad is. Duine siad dó gan rud a tharla dóibh. Bhí lír críomh riste.